Oboto tay tam sana ni iro nui to Kokborok Bai Suiya iro muni koto Facebook account je nui Kokborok Bai Suiya tar mane tam moba iro poriskar nui tongo tar mane Kokborok Bai Suiya Tipra Motha ni don tam Tipra Motha ji tongo Tipra Motha sara wahai nungrani Tipra Motha sara wahai tatal Tipra Motha sara wahai mitya protishuti ba borno thoknani Tipra Motha ni bati ni কার্যকর লাব্রন তমং ব্রন রিমা ব্রন রীতি ব্রন আপন কালচার দফানি বাগৈ বিয়া জাতিনি বাগৈ বিয়া হানি বাগৈ বিয়া ব্রক সব বাহুটা বাজি বুইদম বদনাম খাইনানি ষড়যন্ত্র খাইনে জাতি জনজাতিনো দাঙ্গা ফ্রাংনানি আবসি ব্রন ওয়ানসং অবতি ব্রমতন সরায়নি তমং আম পরিচয় গমা Hello babsong bahai dong bai wansung ontor jotono kahno tong bai nai genrok poila unugoi man khana video haya dana o video botom sakandrok khanai man khana ingke o video chungtai sa hai na hai nai lai nai do abongkha Tripurani MBC Padma Lutcha Tripura bono sabojani kaisa buri bai emon je dress sumja photo thepawai viral khai rikha photo thepawai viral khai rikha sababang sabai maya ingke Padma Lutcha Tripura MBC bo abono tongbai malia karon bo to bo English no si abo Romania hi sai tongnai borok ba boba o AI bai jeta thepajak no abo kubui hine wansugoi bini image no down khlaina nai hine wansugoi bo thangoi FR khlairikha o Facebook page ni mungoi do FR khlairikha bo ngai akai hinuta man ari wansung mane angdor no share khayo ta bo kubangma bini slaite bo desh ni prime minister देश नि होम मिनिस्टर आबरंग न बुई AI bai tam sanangoi musari oi burirok bai tam khlairi oi rufre bunan hinoi lufre mani rok video sanaboi toni bayo social media o kubangma tongo ango video ta phone thanglia kubangma tongo social media o ngi tini an proshno khai Padma Lutcha Tripura jodi abone AI hinoi jodi sawai manoi tongkai ke nung tini abo belai muni kothok AI bai sanamani hinoi sawai manai tongkai nung tini je FR thango khlaika o police rok naituk da mana o borok no fake account no boto nung o borok no nung naituk kari da mana nung naituk maya kari maya ingke actually nung CCC ya bujidi nung CCC ya nung jodi sinai ingke nung khoroksa photo tongnai MDC bujidi sitting MDC nung abarong na patay sirigla kamo jemon home minister song prime minister song abarong patay siriya jobi hone do tamke chung borok ni bagai samung khlaina ni hina okhor ka tamke noro politician public ni bagai kam khaina okhoro sob public noro nono dupsogo khulumnai mangdiba sob public Padma Lutcha Tripura na hamjarngai mangdiba ha nung politics o okhor kanke nung rajniti o okhor kanke nung aro kaham bai malainai hamiya bai malainai nini salai Lutcha bai malainai nini salai bihiya bai malainai nungkrak bai malainai chakarak bai malainai onek kichu borok bai nung malainai hingi nung somaj sevik khoroksa nung public ni seba khaina hinoi no nung politician nung khablena hingi nung sei ekta nini photo no AI bai sanaboi je viral khlai rikha abono sinung amsu siangoi nong asu soe mayangoi nong public ni upore je khlaina ni upore sab khlai kabu kebo soe mi abo to nong FR khlai tongka do nini image nosto khlaina ni bagoi bo chesta khlaika nong FR khlaika ko kurei ani aro sanani ko khamo se nong khoroksa MDC nong khoroksa borok somaj sevik nung khoroksa politician kubangma borok ni ukulogo tongbai mano nono jolinai nono neslenai nge nung sob borok ni mongo nung FR khlai da mano sob borok no nung jelo dai da mano sob borok no nung police bai romri da mano abohai nge kubangma neta peta kubangma tongo hai je hazar burung kubangma public ba hamia hijago social media khulogoi nadi direct challenge khayo public modino direct yese suwe kok saw nung hai bukhok sitra so sablai
Tini Amit Shah na buhok sitara sao international media nai nai di news nai nai di. Nor na nai Simi Kokborok media Simi da nai abang Simi na Bangla Simi da nai abo Simi nung kai to Bangla nai na nung English rong nai glak nung Hindi rong nai glak nung bubuji yang nung bagai nai nai ba. Nung English no si Roman in sai tong nai English no si abo Roman ya in sai tong nai borok. Abo English si abo Roman ya. Abo Roman boli ya tabo Roman sin sai tong nai borok nung baik le buji nai ba. Kai saya borok asu home minister, prime minister, nini sorasro mont kubang mau borok no. Sawoi tunggu. Kok hamja sawoi tunggu. Kaya borok ba jelo mang sirom da kongkong boleh hai no. Karon Modi ni bokoroko tunggu abong ka politics. Amit Shah ni bokoroko tunggu abong ka public, jung politician. Juno sanai no. Abong na patai ri abong guli mar. Jo bolne do, jo bhi bolne do. Borok ni kam abo diba. Borok ni kam abo de. Ano sabtam hin. Ano sabtam saka abono tuyoi borok naituk tongna ni borok de. Kubang ma tongole Modi ni photo nai na di social media abo viral khaijak. Kubang ma tongo mo sajak rok. Ye tini sei Padma Lutcha Tripura Khai bo sak no Kim Jong hai ma tongja khana bo. South Korea ni ungoni presidenta Kim Jong. Bo hai ma tongja khana bo. Wah ani thanga ekdom. Jai hok anga bona asu tuye kok sana thangya. Ang tini or kok sana ni karon khai kaisa no. Tam kok sana ni ke chung khanai nai nor poila bo khanai man khana. Poila bo khanai man khana bono media rok sungkha tam hinai. Nono sarabo kebo chokranto da khai tong khana. Ne bo samane botam saro. Khana nai nor. Nor khana do. Nah itu media sungka bono kok. Tunggu deh. Aro bosaka ang pas riton kado tesa kok sanai. Aro bosauta menoi aro norong nai di aro Kokborok Bai Suijak hinoi sau. Kokborok Bai Suijak Kebo only Tipra Motha khaina rok simsi Kokborok Bai Suiyo. Je Tipra Motha khaya borok kai Kokborok Bai Suiya tong bai suina nangmani Bangla bai suina nangmani nai to Devanagari bai suina nangmani. Bangla bai yakaba Devanagari bai suina nangmani. Hingga aro hingga Kokborok Bai Suijak hingga sabo abo Tipra Motha no karoi te Kebo sui maya. Tam ke Tipra Motha si Roman script sano. Tipra Motha si Kokborok no Roman bai suina ni hino. Tipra Motha si Kokborok no English bai suina ni hino. Hingga bini bicara ke paisok bai kya amo Kokborok Bai Suijak abo Tipra Motha no karoi te Kebo kurei. Pah bin wansumu. Bo politics sob hayawoi bo CBI CID amah roko si thangna nangmani. Bo amah roko si thangna nangmani. Bo masang liya ro. Politics so masang liya actually. Ang bokhor tungthang ahai sibini kok no khanawoi. Kokborok Bai Suijak abo Tipra Motha no karoi te Kebo kuroi. Tar mane bayap sondor muito tone sidi jakuno jaga tabo Kokborok Bai Suijak hingke amo Tipra Motha si suije nai. Kaham pano hamya pano. Karena Tipra Motha si Kokborok sano bele Roman script. Bini wanso muna de bahai. Mono sinai da hinani na siya hinani kuno ang buji maya do. Chungtia bu khana nai. Nor tia bu khana nai di. Tipra Motha sara bahai nungrani. Tipra Motha sara bahai tatal. Tipra Motha sara bahai nitya protishuti ba bormot hoknani Tipra Motha ni bakti ni kanjo kollabro no tomumbro ri mamro ri ki bro abro culture dofani bago biya jati bago biya hani bago biya proksom pauta baji buido botnam khanyani sorojondro khanyani jati jawno jati na tanga pranani abosi bro no wanso abosi Tipra Motha sare amri ko bahai ko pati no dile ning tam ko san ngai
botam sajauka abo bini image no nosto khlaina nai mani down khlaina nai mani Tipra Motha no Karwi abo Kebo ya botam sakaro Tipra Motha rokkai kono hani bagoya kono dofani bagoya जनजाति रखनो षড়যন্ত্র ও খিকলাইoi ধ্বংস খাইনানি আবো চাইতো গোসাবো Tipra Motha नो बसाव আবো Tipra Motha नि बर रक्सि खाइगोन तिनि आं सानाबो संगो मिस्टार एमडीसी पद्म लुच्चा त्रिपुरा आं ननो साबो एआई सनाबोय निनि फटो न फुनागोय भाइराल खाइका अपलोड खाइका नुं पयला नुं ओ बरम सिन नाइतुगो कारेदि o borok sabo aro nong Tipra Motha ni kok baige phaisok baika bandini Tipra Motha ni kok baige phaisok baika kok borok bai Suiya mane Tipra Motha Khaio nung je lai thangnai nung samane muitu da tong je abo bini genji boi Suijak abo English baisi Suijak roman bai ya nai nini o kok samani tolao nung comment thangba porida naikha tini aro je comment khaine borok যে কমেন্ট শুনে বরক আবো যত Tipra Motha খাইনাই মাংনে নিনি বাই থাংনি পার্টিনি বড় রক্সি আবনো লাচি জাক্কা হাইসি নুগই হাইসি আমসুক সিয়া হেনে বরক দङ হেনাই দোকান পাঠছিনি ইয়াং পারাও जों सारिक सारिक के दुकानो आसुकलाय कक सालायो अ जराव निन बाय थांनि बड़ रक नर हाय बीजेपी खाय दंनाय बरक बरक फन्तो लाचि जाक्का हाइसि आमो सियागे सिया बाहाय दं माय सियागे सिया सिरिगे तंखाय साका जाखामो आमाय सायांगे जाखामो नै नरन बाय थांनि बरक फानो जाखा सागा नि नुं हाय बरक न ते ताम नुं हाय बरक न बुइते सनामबो रियाखाय ताम खायनाय नुं जेसाव o borok motha khainai rok hingke जनजाति rok no walai rinani hani bagoya nung Padma tam Padma Lutcha Tripura nung tamo khlaika je MDC ngoi je nung tabo suk jora MDC ngoi tongmani nung tam khlaika nono to kuno jaga sam khlaima sinukja nono tang kuno jaga o phonale ঠিক no wangsugu hani bagoi o phanale ঠিক no Tiprasa ni baga wansugu o phanale ঠিক no chini Tiprasa kulugoi tongmano tuyoi kokti sawo nano to mai kuno jaga nugya khata khlaika no musasuk Tiprasa ni bagai ang Padma Lutcha Tripura MDC ang Tiprasa ni bagai omai khlaika hene kaisa chu nung phunuk da mano nung phunuk maya norok hai neta chung public manka chung खुशी नरक हाय नेता no nango o Tripura hawo नरकनि उtung थांगा हिंके नरकनि लगे थांगा हिंके chungbo jate नरक हाय ungani नरक हाय नेता no nango sabas sikitto neta नरक हाय nango sikitto aro comment posipuriya khon comment haise o nini video ni tolani comment pore mani nung khana khanke nung leng thanai lengo haise omsuk danger comment tongo tolawo o je comment khaine ro obo motha khaine ro mangna comment khai nona aro kebo sar nung good kok saka bela kaham kok saka nin kok khane khaksang khai ne sanai khoroksa phano borok kuroi mental pagol osikitto amhai mangsi nono sanai kubang ma o comment ni bisingo obang pospori ya haise karon dine mo kaisa respect tongo nung khorje MDC oron nung sajabano o cherai video sanaba ani image nosto khaina nai tong kai nai nini kok baisi bui nono sawo nini kok boro soi ka nung politics je samano khai tong rebu nin metar haisi nung BJP khai di Motha khai tong nung je sano puroi tong di nung aro sawo kok borok bai Suijak obo Tipra Motha bade Kebo puroi tamo kok borok ke Tipra Motha ondor ni kok khai jeta roman script bai sanoi tong mani chung kok borok no abo Tipra Motha khaina ro simi pore na haide abo no bagai no abo riya ama haide nang nung ya kok sai tongo khoroksa MDC nung khoroksa chair sotono rijak nani borok norok mungganang MDC tong bole borok kamni borok ya phano thepajak tongoi tong khabele MDC inge kamni borok no ma hinjanai bole emne to kamni kuno borok ya nung kuno kamni borok ya na kaham khainan phaiching tongo
ulta pulta social media phai kok sanani bo mahai amsu simisi khorsa poto tongu nu seba khaidi somaj seba borong ni seba khane ni norok phaiga politician ongoi khaidi tam khaiga banoro khali motha amsuk ta motha no kirijang norok motha to norok na tui kuno ekta kokpan je saya haise sana nangya actually tabuk suikan kai kokborok bai ta suisidi kokborok bai suikan kai Tipra Motha fu borok ke to roman english sinia borok bujidi borok ke bangla simi suyo bangla borok hamjago borok Tipra saya Padma Lutcha bo Tipra saya bo bangla bai Suijak ke mo Tipra Motha ni borok ni sagala khamo abo hingke annok ni borok suika bla hin saka bo bujidi tini buni jaga ang haksan ni kok saya tini Meghalaya thangdi election kana ke tamu sisi bahai tam bason rilai sisi o school hai tongmane ang hai sanam ka ang su percentage develop khlaika ang ni slai tem khlaika amai hin bason rilai nung siam tongpro nung sarkar chai tongpro jote 50% si develop angti 20% bhar rikha ei abhai hine si bason rilai develop ni kok salai kan tini o bakwas kok sawi norok hai bakwas kok sawi social media phaioi khali thokok nani Tipra sano khali rangchanani abo hai bason rilai aro abo thangnai dinin Tripura bai Meghalaya tulona khaine dang hakchal ni kok saya do gana ni kok isau nin Tripura bai Assam no thangnai di bo horbai sa abai ke bason riwaro Meghalaya nung mukul sangma siam tongpro nung omsu percent khlaika angni selete bo develop khai phunung nai tin public bus kang thangai sa ang bin selete bo develop khai phunung nai kubi no Khaio haise temasa siam phaisa ko onung na su khaina angni selete bo khai phunung nai borkha challenge se thango amani bogon silong nok sa jok ma hai ke toni ka haise ne noroni khai kustaya haltu bakwas kok sanani abana karete kustaya nete asu kok sana thangli aba song kok sana to kubangma kok tong haise bisi kok sawai kuno faida kore haise amhai borong ni kok khana kai munina musungo lablachi o haise lablachi nete bisi kok salia nor comment khadi nor ni wansung share khadi nor tamu wansuk oborong nati hambai bai song paithak jora nor kurungai tongmani bai malai nai nor bai next video phai tongo Mr. Portus Debormani social media Facebook page so belai hero ngoi tong hab o hero ni kok bosung kisemisa ma salai nai Tipra Motha bo tongoi samung ma tangyang go BJP Tipra sa dofani bagai samung tangoi tongjau bo tak paile ka pokhor roi Tipra sani hamkrai ungna nai tongkha Tipra sani bothang samung tangmani next video bin bonatoi jong kok salane ambai